Corruption, politics gone dirty. Pointing fingers, we always guilty. One day the truth will be revealed about them conspiracy. The truth will be revealed about the conspiracies. The truth will be revealed. To pa trouve, to pa tande, mem latet ki toultan lor tele. Nou, nou'nn ase sibir, kouyonn nou akoz inpe roupi, la nou vinn pli dredi. Bonjour et merci de votre fidélité à Menteur Menteur. Comme d'habitude, il s'est passé tellement de choses depuis notre dernier épisode. Voici une petite rétrospective. Ainsi, depuis notre dernier épisode, Pravind Jugnauth a rejoint le MMM où il s'est fait élire comme Premier ministre aux côtés d'Alan Ganoo, Steve Obeegadoo, Ivan Collendavelloo, Tania Diolle. Se nou ki pou fer solda lalit vremem bouze, vremem progrese. Ravi Rutnah et Showkutally Soodhun n'étaient pas candidats. Kan mo finn pran konsiderasion seki Axel Sene inn dir dan so manter, manter la, mo pou dimann misie Axel Sene al get li dan laglas avan li koz mwa. E li pran so antier responsabilite. Et depuis notre dernier épisode, un prêtre a arnaqué Navin Ramgoolam en lui faisant croire qu'il allait se faire élire au numéro 10. Enn gran pret ki pa konn mwa ditou, li dir mwa koumsa, kan ou poze dan enn sirkonskripsion, zame ou napa poz kot ou papa so lekor finn brile. Ou bizin al kot so gran fami sorti dan sirkonskripsion. Et ce prêtre aurait pu s'appeler Jagutpal, le ministre de la Santé qui n'a pas vu venir la crise du Covid-19. Why make this become an alarming situation? Aussi, Facebook a vu naître des stars comme Nichal et les Sœurs Brasse. Enn zafer seki bann la pe dir la, enn konplo, enn konplo, enn konplo kont Pravind Jugnauth. Hein? Mo koz franse oubien koz an angle? I don't understand. Bonsoir tout le monde, je pense que vous allez bien, je pense que vous allez mieux aussi, hein. J'espère, hein, mais je crois pas. Ivan Collendavelloo a été jeté comme une vulgaire chaussette depuis notre dernier épisode. Il s'est écoulé tellement de temps depuis notre dernier épisode de Menteur Menteur qu'on a eu droit, entre-temps, à toute la quatrième saison de Casa de Papel. If I stay with you, if I'm choosing you wrong, I don't care at all. If I'm losing now, but I'm winning late, that's all I want. I don't care at all. I am lost. I don't care at all. Lost my time, my life, it's going on. Arturo, lui, vous l'avez remarqué, il n'est pas dans cette saison. Mais le plus gros événement depuis notre dernier épisode de Menteur Menteur, c'est ça. Liverpool inn gagn letan gagn lalig, nou ti ankor dwa zot enn epizod Manter Manter. Ena enn ki'nn pare, voyons le sommaire. Voici les emails de l'homme qui s'occupe des voyages de Kobita Jugnauth. Numéro de vol, siège, ticket de bagage, tout y est. C'était donc vrai, Kobita Jugnauth est bien rentré de Londres via Dubaï le 18 mars, juste avant la fermeture des frontières, quelques heures avant que son époux, le Premier ministre, n'annonce la quarantaine obligatoire elle a avancé son retour initialement prévu pour le 22 mars. Le Saint-Louis Gate, que va faire Menteur Menteur de ce scandale ? Facile, vous montrer les mensonges et aussi vous expliquer pourquoi le duo Bérenger-Collendavelloo peut ou ne peut pas être trempé dans cette histoire. Paul Bérenger et Xavier Duval côte à côte ces jours-ci. Dans Menteur Menteur, on aime ça, puisque ça nous permet de revoir comment ils se sont crachés dessus avant de se soutenir aujourd'hui. Nou, nou peye, zot, zot manze, manze, manze. Cette phrase n'est pas de moi, mais de Original Blakkayo qui nous confie cette énorme exclusivité, le premier extrait de son prochain album, Soz Serye, le titre Kontrole, en intégralité tout à l'heure dans cette émission. Un mensonge quotidien auquel vous faites face non sans vous en rendre compte, le coût de la vie, les prix ont flambé. Pendant que le ministre des Finances se réjouit d'un budget qui n'a pas augmenté la TVA, c'est comme s'il l'avait fait, vous le verrez. Nous vous montrerons dans ce numéro les derniers messages WhatsApp de Sonia Deep à ses proches. Il ne me laisse pas aller aux toilettes, dit par exemple cette jeune femme de 20 ans qui allait, dans quelques jours, mourir du Covid-19. Nous vous ferons aussi écouter un enregistrement où un infirmier présent à Souillac avoue des incroyables négligences. Clin d'œil, bien sûr, à l'abonné de cette émission, l'éternel Mario Nobin, recyclé à la prison. L'ex-chef des prisons devient, lui, conseiller du Premier ministre. Nous expliquerons cette partie d'échecs du PMO. Je sais, je sais, vous voulez voir ces emails des réservations et changements d'itinéraire de Kobita Jugnauth en fonction des décisions de la gestion de la crise du Covid par son époux, le Premier ministre. Ce sera pour tout à l'heure. Mais avouez quand même que le Saint-Louis Gate, c'est une sacrée histoire, n'est-ce pas ? Vous n'avez pas le sentiment qu'il se passe toujours quelque chose à Maurice, qu'on vit dans un pays sans temps mort ? Qui l'eût cru ? L'Express of all people a filmé Ivan Collendavelloo révoqué pour un scandale alors qu'il faisait ses cartons. Je suis en train de prendre, comme vous voyez, les derniers effets. Ce Saint-Louis Gate est rythmé d'absurdités et de mensonges. La première, Pravind Jugnauth montre son fameux document de la BAD à Ivan Collendavelloo. Quand Arvind Boolell lui dit qu'il a montré des éléments cruciaux à un suspect, voici ce que répond le Premier ministre. And the honourable leader of the opposition is saying that I communicated to the Deputy Prime Minister, the then Deputy Prime Minister. But of course, he was my Deputy Prime Minister. I am asking him to step down. I will just tell him, "Oh, you know, just step down." I needed to put it to him to justify my request for stepping down. And should I have kept quiet then and keep the report for me? Qu'est-ce qu'il est drôle ! Il était donc obligé de montrer le document à Ivan Collendavelloo. Quel aveu de faiblesse ! Déjà qu'un ministre refuse de step down démontre les qualités de leadership du chef du gouvernement. Allez, Ivan Collendavelloo refuse de démissionner. Pravind Jugnauth n'aurait-il pas pu le révoquer sans lui montrer le document ? C'est sa prérogative, non ? Autre mensonge. Mr. Speaker, sir, can Quiet here. Can the honourable leader of the opposition say when did I made public names of people, first of all, and amount of money? Can he say that? Si, bien sûr, la somme, il l'a bien révélée à quelqu'un, et ce quelqu'un l'a dit en public. Quel est le montant cité sur ce document ki ou pe dir nou la ? Le montant ki bann la pe dir zot inn debourse avan-yer. Quel est le montant ? Ah non, be, se bann dimoun ki ti pe travay pou zot. Donk, bann gro montan. Nou pe koze pa 50 milion roupi, 200 milion roupi, bann zafer koumsa. Un troisième mensonge. Tania Diolle dément avoir affirmé que Bertrand Lagesse est le beau-frère de Paul Bérenger. Yer dan sa emision la, mo ti pe fer enn pwin, e dan mem emision, mo'nn explike ki mo pa kone si zot ena enn lien de parante, e ki se enn linformasion ki mo'nn gagne avan lemision. Mo'nn dir, mo pa kone si li vre, parski mo pa frekant lafami Bérenger. Mo pa kone. Oh que non, Madame Diolle, c'est un grossier mensonge. Vous n'aviez pas posé de questions, vous l'aviez affirmé. Voici la preuve. Ena le nom de Bertrand Lagesse ki'nn mansione dan le rapor. Se so bofrer, non? Se misie so ser ki mansione dan se rapor la, ansam avek li. Ce n'était visiblement pas une question, vous l'aviez affirmé. Vive la jeune génération de politiciens. Autre petite précision, il y a une certaine frénésie autour du chiffre 700 millions de roupies comme montant du pot-de-vin. Ça se peut, mais ce serait invraisemblable. Pour arriver à ce chiffre, la démagogie de l'opposition se base sur ce calcul. La différence entre la première offre et la seconde, 4,3 milliards contre 3,6. Mais si on est honnête, il faut reconnaître que toutes les autres offres tournaient autour de ce chiffre. Donc, prenez juste un peu de pincette avec ce chiffre de 700 millions. En tout cas, Ivan Collendavelloo, lui, il a déjà identifié le corrupteur, le diable, l'employé de BWSC qui a corrompu l'administration mauricienne. Et ne voilà-t-il pas que le 3 septembre 2014, nous avons un article qui est publié dans Le Défi, le 3 septembre 2014. Les rencontres entre Thannoo et une compagnie danoise intriguent. Un mois avant le tender, koz koze entre Monsieur Martin Koch Jensen et Monsieur Chiam Thannoo. Donc, ce Martin Koch Jensen, qui fait partie des cinq employés suspendus par BWSC, c'est lui, le diable en personne. Mais regardez cette belle photo de famille. Martin Koch Jensen, le diable, selon Ivan Collendavelloo, aux côtés des Au Tin Voon de Padco et de Ivan Collendavelloo lui-même. Si tout ceci vous embrouille et qu'avec tous ces mensonges, vous ne savez plus trop quoi penser, voici, dans les faits, où on en est aujourd'hui. Pour l'heure, il n'y a que deux faits établis. BWSC a bien décaissé de l'argent, des pots-de-vin, et que les intermédiaires mauriciens, selon la documentation de la Banque africaine de développement et BWSC, seraient a priori messieurs Lagesse et Padco. On est d'accord. À l'heure qu'il est, il y a donc trois possibilités. La première, que les deux aient mangé. C'est-à-dire que Paul Bérenger a effectivement demandé et touché des pots-de-vin pour mettre la pression sur Collendavelloo, brandir les risques de blackout pour que le CEB aille vite et, ce faisant, accorde le contrat à BWSC. C'est un peu tiré par les cheveux, puisque les bénéficiaires des pots-de-vin sont censés fournir des informations à BWSC. C'est ce que dit la BAD. Ce que Paul Bérenger, dans l'opposition, ne peut pas faire. Mais c'est la théorie du gouvernement et le nom de Bérenger figure bien sur l'executive summary. Cela reste donc une possibilité. Parallèlement, toujours selon ce premier scénario, Collendavelloo a aussi sollicité et obtenu des pots-de-vin pour aller vite et ainsi donner le contrat à BWSC. Voyons à présent le deuxième scénario. Le voici, qu'aucun des deux n'ait touché de quelconque pot-de-vin. Oui, c'est toujours possible. Les intermédiaires auraient ainsi abusé de BWSC en faisant croire aux Danois qu'ils pouvaient influer sur les deux protagonistes selon le premier scénario qu'on vient de voir. Mais au final, il n'en était rien. Les courtiers s'en vont avec le pactole négocié sur les têtes de Bérenger et Collendavelloo sans que ceux-ci ne sachent quoi que ce soit. C'est une possibilité. Mais encore une fois, n'oubliez pas que les bénéficiaires des pots-de-vin sont censés fournir et ont fourni des informations confidentielles à BWSC. Voyons à présent le troisième scénario. Il est possible qu'un seul des deux ait mangé. Celui qui l'a fait en a demandé un peu plus en invoquant le nom de l'autre. Genre Bérenger ki di, dimann zot inpe plis kas, dir zot ena pou Collendavelloo osi ladan, alors que c'est faux. Ou à l'inverse, Collendavelloo ki dire, dimann zot inpe plis kas, dir zot ena pou Bérenger osi ladan, alors que c'est faux. Chacun a ses préférences, son instinct, son opinion. Vous avez la vôtre. Mais ce sont les trois seuls scénarios possibles. Maintenant, voilà où ça nous mène, la constante de ces trois scénarios. BWSC affirme que messieurs Lagesse et Padco ont bien touché de l'argent. Si l'ICAC voulait vraiment avancer, voici ce qu'elle devrait faire. Appeler les directeurs de Padco et monsieur Lagesse, leur dire qu'ils sont coincés, leur dire que les Danois vont témoigner, les menacer de 10 ans de prison pour trafic d'influence, car voici ce que dit cette section de la Prevention of Corruption Act. Toute personne qui demande ou obtient une gratification de n'importe qui pour soi ou pour un tiers afin de faire usage de son influence, réelle ou fictive, pour obtenir un contrat ou tout autre avantage d'un public body, aura commis un délit passible de 10 ans de prison maximum. Selon cette section de la loi, même si les intermédiaires étaient de vrais intermédiaires qui ont agi vraiment pour le compte du vrai Bérenger et du vrai Collendavelloo, et même si c'était des faux qui ont juste racketté BWSC, même si leur influence était réelle ou fictive, ils sont passibles de 10 ans de prison. Avec une telle épée de Damoclès sur la tête, si zot pa ponn, zot pa pou ponn zame. Ni avoka, ni directeur de l'ICAC, monsieur le père du Premier ministre. Bref, en parlant du directeur de l'ICAC, pendant que nous, on se casse en quatre pour essayer de faire la lumière sur toute cette histoire, lui, juste après le confinement, il rénove son bureau en violant le Tender Committee. L'Express vous l'a révélé la semaine dernière, un article qui n'a pas été démenti jusqu'ici. Le directeur de l'ICAC qui, durant l'année financière 2019-2020, s'est permis ce luxe. Une belle BMW toute neuve pour 5 millions duty free. On peut et on ne peut pas. Et pour terminer ce dossier du Saint-Louis Gate, notre caméra, le jour de l'inauguration de la centrale, a accidentellement capté les conversations des protagonistes présents. Oh, mo kamarad Ivan, asize, asize, asize la mem. To pou gagn sok la. E si mo dir twa nou pou manz 700 milion ansam la? Ah bon? Ki to pe dir twa? Serye, serye? Mo felisit zot, bravo e kontigne ansam nou manze kare kare. Mo remersie zot pou sa 700 milion la. Oh, mo touzour pa pe krwar ki mo pou tous sa jackpot la zordi. Get mo lame kouma pe tranble, per sa pe vini. Bienveni dan Ki ve gagn de milion. Milion? Mo'nn bien tande la? Bare bann kamarad, zafer la pe rantre la, hein? Kote, kote? Mo gete. Ah we, pe vini. Li pe vini. Alala! J'y crois pas. Eh, Ivan, sa pe rete enn petar zordi sa. Eh, pa bliye signal Moustas pou vinn pran so par. We, we, pa gagn traka, mo pou signal li. Zoli travay, zoli. Kok, mo pe dir li, sa se enn koumansman sa, pou ena ankor pou vini. Misie Ivan, Misie Ivan, ki sa zordi fer ou vinn enn milioner? Ki mo pou dir zot? Je mange, il mange, nous mangeons, et nou pou kontigne manz ankor. Voilà deux hommes qui s'entendent parfaitement bien aujourd'hui. Paul Bérenger et Xavier Duval, ils se sont vus plusieurs fois ces derniers mois. Ils arrivent même à met latet ansam pour essayer de contrer Pravind Jugnauth. Cet extrait, c'était quand le speaker avait expulsé le leader du MMM sur fond du Saint-Louis Gate. Bien, ben, nou pran letan met latet ansam avan fer enn deklarasion. Kouma le lider de lopozision fek dir, li kler ki inn planifie sa. Bon, kelk mo pou dir, premierman, ki ankor enn fwa, nou an prezans enn konplo du Speaker e de lexekitif, de Pravind Jugnauth, so bann kamarad, pou exklir ou sey exklir les députés de l'opposition du Parlement. Ah, la solidarité, l'amitié, qu'est-ce qu'elle est belle ! Mais ne songez surtout pas, messieurs Bérenger et Duval, à contracter une alliance, car voici ce que vos adversaires vont diffuser. Mwa, mo konsidere ki Duval inn diskalifie li kom lider lopozision. Me pli gran tret finn Paul Bérenger limem. Pli gran tret finn Paul Bérenger limem. Duval, li pena enn manda pou et lider lopozision. Li ti dan gouvernman. Mo pena letan pou bann betiz de Paul Bérenger. Sistematikman, li pa asim so responsabilite, nek blefe. Konbien saler linn touse pandan enn an edmi, non? 2,5 milion. Me konbien kestion parlimanter inn poze? Zero. Kestion siplemanter mem li pa poze. Duval nil kom minis des Finances. Misie Bérenger, pandan laperiod 2001-2003, kot li ti minis des Finances, finn gagn lapir performans d'enn minis des Finances depi lezane 80. Me sa bann PNQs de Duval la, me se bann flop. Enn apre lot, depi ki li lider de lopozision. Bérenger vinn sov so prop repitasion e vinn explike exakteman ki li ti pe rode e ki finn arive dan lafer Mercury. Duval pe panike. Li kone li mem li pena lesouf pou tini enn PNQ. E mo espere ki personn pa pran oserye so bann prognostik, parski limem ti pe fer prognostik 60-0 an 2014, e ankor inpe li per, anfin, ankor inpe li perdi so prop siez, san li realize. Dayer, kelkin dapre mwa ki'nn perdi omwin wit eleksion dafile. Nou pa bizin nanye fout ek PMSD, nou. Misie Bérenger la, ki otrefwa ti foswayer di Parti Travayis, mintnan apot di gouvernman, demin apot vinn Zida. Bann kloun parlimanter. Kouma li santi loder lotel gouvernman, Bérenger vinn agresif. Mo respekte le post de lider de lopozision, me boug la, li nil kom lider de lopozision. Nil. E fransman, se bann ninport sa bann la. Vremem manier zot pena. Dernie apel mo fer a Bérenger, resezi li. Resezi li, listwar pe gete. Abordons à présent la minute ludique de cette émission. Connaissez-vous l'expression en langue créole, to kouma karanbol ? Explication illustrée. Dans cette séquence, c'est le député ML Ismaël Raoux, notre karambol. À l'Assemblée nationale, le député Parti travailliste, Ehsan Juman, l'accuse d'avoir bénéficié du gouvernement d'un immense terrain pied dans l'eau. Mon ami l'honorable Raoux, il a eu du gouvernement deux arpents pied dans l'eau, valant 250 millions de roupies. Et la réplique pleine d'assurance d'Ismaël Raoux. Your point of order, please, Honourable Raoux. Point of order, he come with substantial proof and table it in the House. Thank you very much. On se dit à ce moment-là que l'opposition ne pourra pas prouver. Or, Juman sort une copie du contrat que Raoux consulte. Regardez. Mais Raoux n'a pas dit son dernier mot. So, first of all, Honourable Raoux, as of now, after consulting the document, do you have any issue with it? Yes, please. It is under a company name. So he can't just tell it is under a person name. He has to verify well. C'est vrai, c'est une compagnie, effectivement, qui a bénéficié des terres de l'État. Bravo, Ismaël Raoux, qui s'en sort toujours. Et du coup, le speaker, le deputy speaker, met la pression sur Ehsan Juman. As of now, do you have any document to substantiate or to link Smart Clinic Limited to Honourable Rawoo? Yes or no? Document in your hand is signed by Honourable Dr. Ismail Rawoo. Aussi simple que cela, les initiales IR pour Ismail Rawoo et son nom au tout début du document. Et puis, il est bien actionnaire de Smart Clinics Limited. Voici la base de données officielle du Registrar of Companies. Ismail Rawoo est bien actionnaire, il détient 1000 actions. Vous le croyez à terre, notre cher Rawoo ? Eh bien non, il a encore une réponse. The point of explanation is in this debate. We are in the budget debate. This is completely irrelevant. And everything is completely legal. And now, if you want to just tell how many of these in this house have land, we can say Shakeel Mohamed, we can say even Honourable Duval. Everyone has. Ces derniers arguments. Donc, on est en plein débat budgétaire, ce n'est pas pertinent. Et puis, dit-il, zot tou ena. Ce qu'il veut dire par là, c'est que je ne suis pas le seul à bénéficier. Voici donc la définition en créole d'enn karambol. Ninport ki kote ki ou met li, li pou res drwat, zame li anba lao. Ninport ki argiman ki ou pou tire, limem ki pou ena rezon toultan. Pour mieux comprendre, voici un autre exemple d'un carambole. En mai dernier, quand la Covid Act allait être votée, Maneesh Gobin, l'Attorney General, a dit ceci. Ena bann dimoun de tre move intansion pe vinn dir ou, lapolis pou vinn aret ou dan ou lakaz, brit, brit. Lapolis, premie fwa dan sa pei la, koumadir, pou gagn pouvwar arestasion san okenn warant. Mo dir li bien o e for e kler, le pouvwar de lapolis, li pe res parey kouma li ete depi lapolis existe dan pei. Ou krwar kan enn lapolis atrap enn voler dan bazar Port Louis, ou krwar li al rod enn warant ek enn mazistra? Or, en 2018, quand les nouvelles lois régissant les réseaux sociaux faisaient polémique, l'Attorney General avait dit exactement le contraire. Dan tou kes, polisie, ou krwar li, li deside la, sa polisie la pou deside pou al aret dimoun? Li bizin pas par Police Prosecution Unit ki demann lavi di DPP. Un carambole peut ainsi se permettre de dire tout et son contraire sans jamais avoir tort. À ce jeu de pile je gagne, face tu perds, il y a hélas les éternels gagnants et les éternels perdants. Pendant qu'Ismail Rawoo a eu raison d'obtenir deux arpents de terre de l'État pied dans l'eau, les squatteurs, eux, ont eu tort de squatter les terres de l'État. Covid ou pas, ils ont été jetés hors de chez eux par Steve Obeegadoo. Madame, monsieur, voici venu le moment pour vous de brancher vos écouteurs ou de mettre du son si vous nous regardez sur une Smart TV. Ceci est une grosse exclue musicale. Voici pour la toute première fois le tout premier extrait du prochain album de Blakkayo qui va s'intituler So Serye. Ce morceau, c'est Kontrole, message important. Écoute parole. Nou pe les nou kontrole par enn bann poster. Sistem la bizin sanze, li bizin sanze. Ankor konbien tan nou pou pietine? Manier ki sa pe deroule, nou pa pou arive. Nou pe les nou kontrole par enn bann poster. Sistem la bizin sanze, li bizin sanze. Ankor konbien tan nou pou pietine? Manier ki sa pe deroule, nou pa pou arive. Exclusivité L'Express.m. Plizanpli mo santi lavenir ape sonbre. Sosiete dan dife, nou ti zil la pe derive. Lor koltan pe deroul, lalwa pli for. Kriminalite lor nou zil, partou kote pe kas rekor. Boukou vander rev ki zame realize. Pran kont letan, gete, sakenn pe get so prop lintere. Prodwi simik partou, sa mem dekor. Boukou zenes finn vinn akro, ena boukou ki'nn trouv lamor. Mem dan lepase boukou kriye, mo'nn kriye. Me selman problem la li pe pli anpire. Boukou natirel zot pe kontign brile. Zenes pa pe kone, pe galoup kot fasilite. Touzour lapovrete pe res laktialite. Kan pou arive enn zour tou fami pou viv eze. Lotorite, nouvo lwa touletan pe aplike. Solision ki pe bizin sa zot pa pe koze. Nou pe les nou kontrole. Exclusivité L'Express.m. Bann poster. Sistem la bizin sanze, li bizin sanze. Ankor konbien tan nou pou pietine? Manier ki sa pe deroule, nou pa pou arive. Lepep bizin aret kas poz let admire. Anmemtan, dousman, dousman, nou kas zot pe tire. Tanki toultan nou pou per, zot pou abize. Tanki nou pa dir nanye, zot pou amize. Exclusivité L'Express.m. Sa ki ena tro boukou pa le partaze. Sa ki pena bien souvan pe al dormi san manze. Dir mwa kouma nou pou fer pou sot dan dife. Zis dir mwa dan ki manier nou pou prospere. Si nou resi fer linite fondamantal, lerla nou pou resi arive bril kominal. Solision, wi, li la, solision, li la. Solision, wi, li la, wi, solision, li la. Si nou tou deside enn zour travay ansam, tou kominote enn sel pou nou bril sa bann dram. Solision, wi, li la, solision, li la. Solision, wi, li la, wi, solision, li la. Exclusivité L'Express.m. Kontrole, pran bann poster, sistem la bizin sanze, li bizin sanze. Ankor konbien tan nou pou pietine? Manier ki sa pe deroule, nou pa pou arive, nou pe les nou kontrole. Pran bann poster, sistem la bizin sanze, li bizin sanze. Ankor konbien tan nou pou pietine? Manier ki sa pe deroule, nou pa pou arive. Exclusivité L'Express.m. Personn pa pe pran kont ditou. Personn pa pe pran kont ditou. Nou pe les bann poster kontrol nou. Nou oubliye bann la pe manze, manze, manze. Personn pa pe pran kont ditou. Personn pa pe pran kont ditou. Nou pe les bann poster kontrol nou. Nou lavenir pe pli an danze, danze, danze. Boukou lexplikasion, me laksion pa pe trouve. Nou konpran zot manipilasion. Inn ariv ler pou nou vinn enn sel nasion. Boukou lexplikasion, me laksion pa pe trouve. Nou konpran zot manipilasion. Inn ariv ler pou nou vinn enn sel nasion. Boukou lexplikasion, me laksion pa pe trouve. Nou konpran zot manipilasion. Inn ariv ler pou nou vinn enn sel nasion. Boukou lexplikasion. Nou, nou peye, bann la pe manze, manze, manze. C'était Contrôlé de Original Blakayou. Une version presque finale de ce titre que vous allez retrouver sur son prochain album, Soz Serye. Un énorme merci, un big up à Blakayou et son producteur Jaurès Box pour cette exclusivité. Évidemment, bien sûr, pa download sa son la pou met li bate dan ou loto, lor ou portab pou glase dan bis. Si vremem ou anvi enn batman serye, aste album la, aster la, li deza an prevant. Album la pou sorti an septam. Se enn doub album, pou ena de CD ladan. Lerla, kan album la pou sorti, ou pou kapav dir ena ou lame ladan. Venons-en enfin au document que vous voulez tous voir. Cette rumeur vous est sans doute parvenue. Pravind Jugnauth a attendu que son épouse rentre de Londres pour fermer les frontières alors que le pays était menacé par le Covid-19. Vrai ou faux ? Eh bien, nous allons vous refaire le film des événements en nous basant sur, c'est une exclusivité de Menteur Menteur, ces mails confidentiels qui relatent les voyages de Madame Kobita Jugnauth. Grâce à ces communications privées, nous connaissons et nous pouvons prouver les itinéraires de voyage de Kobita Jugnauth à l'aube de la crise du Covid-19 à Maurice. Des faits que ni elle, ni son époux, le Premier ministre, ne pourront contester, car nous disposons même de ses étiquettes de bagages et de ses numéros de siège. Voici donc la phrase que nous allons fact-check. La réponse de Pravind Jugnauth quand on lui a demandé d'expliquer pourquoi il n'a pas fermé les frontières plus tôt. Dès le début, nou finn pran bann desizion ki nou ti konsidere neseser dan lintere de la popilasion, sirtou pou protez lasante piblik. Nou pa finn size a linflians, a lobi oubien a presion, ki li de prive ou dayer. Je n'ai été dicté par aucun lobby, ni lobby économique, ni aucun autre lobby, dixit Pravind Jugnauth. Mais le lobby familial, monsieur le Premier ministre, vérifions. Selon cet email envoyé au staff concerné à Mauritius, email signé par Rajesh Beeharry, qui s'occupe des voyages de madame Jugnauth et dont je vous brosserai un petit portrait dans un instant, eh bien, madame Kobita Jugnauth et une de ses filles, regardez, daughter écrit en haut du mail, quittent Maurice le 8 mars 2020 à bord du vol MK014 pour Charles de Gaulle Paris. Elles sont assises aux sièges 1E et 1F. De Charles de Gaulle, elles prennent l'avion pour London Heathrow, où elles atterrissent le 9 mars à 10h30. L'équipage au sol à Charles de Gaulle doit s'assurer que leurs bagages prennent bien la connexion. L'équipage d'Air Mauritius à Heathrow, de son côté, doit les rencontrer et les assister. La date provisoire du retour est fixée, regardez, au 22 mars. Je vous rappelle qu'on est le 8 mars. À ce moment précis, le pays ne compte officiellement aucun cas de Covid-19. L'opposition réclame la fermeture des frontières, mais Pravind Jugnauth fait la sourde oreille. Le 6 mars, 2 jours avant que son épouse ne prenne l'avion pour la France, Pravind Jugnauth montre qu'il est conscient de la catastrophe qui s'abat sur ce pays. Obviously, can you imagine now what is, we had taken a decision with regard to Italy. Look what is happening to France now. How this, they are thinking of going to the third level of seriousness, let's say. Pravind Jugnauth le sait, la France passe au niveau 3 de l'alerte Covid. Mais malgré cela, sa femme et sa fille volent vers Paris, puis Londres, 2 jours plus tard, le 8 mars, à leurs risques et périls. Elles avaient le droit, certes, mais ce sont les événements des prochains jours qui seront hallucinants. Regardez, le 16 mars, pendant que madame Jugnauth et sa fille sont a priori à Londres après être passées par Paris, on est à 6600 cas en France, 1000 nouveaux cas par jour pour un total de 148 morts. En Angleterre, à cette même date précise, le 16 mars, on compte 1500 cas dépistés au rythme de 200 à 400 nouveaux cas par jour. À La Réunion, on est à neuf cas au total. L'île sœur tourne depuis quelques jours au rythme de un à trois nouveaux cas par jour. C'est une photographie statistique, je vous le rappelle, du 16 mars que nous avons puisée du site Worldometer. Eh bien, que va faire Pravind Jugnauth face à cette statistique ? Il tient une conférence le 16 mars. Nou osi pe restrenn lakse a tou bann pasaze ki an provenans ou ki pe tranzit par La Réunion pou le 2 prosenn semenn, e sa mezir la, li pou pran efe apartir zordi a 20 er GMT. Les étrangers venant de La Réunion ne seront pas admis sur le territoire à partir du 16 mars. Il vient de l'annoncer. Et les Mauriciens qui rentreront de La Réunion à partir de cette date seront automatiquement placés en quarantaine. Qu'en est-il pour ceux qui viennent d'Europe, monsieur Jugnauth ? Lerop mintnan inn vinn lepisant de Covid-19. Donk, o vi de sa bann dernie devlopman ki nou, noumem, nou trouve an Erop, sirtou bann pei kouma Lespagn, Lafrans, Lalmagn, Langleter, nou finn deside ki apartir 20 er GMT, merkredi le 18 mars, nou pou etann bann restriksion ki ti aplike oparavan pou bann pei kouma Lasinn, Hong Kong, Lerop ki mo'nn dir merkredi, e lezot pei, La Réunion, apartir zordi. Pour la France et l'Angleterre, qui comptent ce jour-là, le 16 mars, le jour de la conférence de presse de Pravind Jugnauth, 1000 à 2000 fois plus de cas que La Réunion, que décide notre cher Premier ministre ? Eh bien, ce n'est que dans 2 jours que ces mesures seront applicables, soit le 18 mars, 20 heures GMT. Donc, jusqu'à minuit à Maurice, dans la nuit du 18 au 19 mars, les Européens peuvent venir. Les Mauriciens peuvent rentrer sans aller en quarantaine. Vous pouvez à ce jour retrouver ce communiqué sur le site internet officiel du gouvernement ou sur le site internet d'Air Mauritius. Je récapitule. Vous êtes Mauricien et vous rentrez de La Réunion où il y a neuf cas de Covid, quarantaine obligatoire immédiate à partir du 16 mars. Vous êtes Mauricien et vous rentrez d'Europe où il y a déjà près de 10 000 cas de Covid, la quarantaine obligatoire ne s'appliquera qu'à ceux qui rentrent dans 2 jours, soit le 18 mars à 20 heures GMT. Honnêtement, ça ne fait aucun sens, non ? Eh bien non, ça a du sens quand votre épouse et vos filles doivent rentrer. Souvenez-vous, la date de retour initiale de Madame Kobita Jugnauth dans le mail que je vous ai montré plus tôt, c'était le 22 mars. Sauf que le 16 mars, quelques heures avant que Pravind Jugnauth ne tienne cette fameuse conférence de presse pour annoncer ces décisions qui nous semblent insensées à vous et à moi, eh bien, le 16 mars au matin, à 9h49, notre ami Rajesh Bihari envoie un autre email au staff concerné par le voyage de Madame. Lisez : Madame Kobita Jugnauth rentre finalement sur le vol MK015 de Heathrow via Charles de Gaulle qui quitte Londres le 17 mars. Arrivée à Maurice le 18 mars au matin. Elle n'a aucun souci à se faire. Les frontières mauriciennes seront toujours ouvertes pour ceux qui rentrent d'Europe et la quarantaine ne sera pas obligatoire. Elle est pas belle, la vie ? Et elle peut être encore plus belle, la vie. On peut se permettre d'annuler trois places payées, payées, on l'espère, sur MK et décider en quelques heures de rentrer via Dubaï sur Emirates Airlines. C'est au final ce que feront les Jugnauth. 17 mars, 3 heures du matin, Monsieur Bihari, encore, quel bosseur celui-là, il ne dort pas. Il envoie un autre email. Mrs. Kobita and daughters, cette fois le mot daughter est au pluriel, ont annulé leur vol sur MK. Elles vont rentrer sur Emirates. Tout de même, les employés d'Air Mauritius qui travaillent à Heathrow, à Londres, veuillez les assister. Et les employés d'Air Mauritius à Londres, même si Madame Kobita Jugnauth ne voyage pas sur Air Mauritius, eh bien, ils feront comme il leur a été demandé. C'est le dernier email de la série. Cher Rajesh, ça y est, elles ont check-in avec six bagages dont voici les numéros 818 à 823. Cet email nous permet ainsi de savoir par quel vol, finalement, Madame Kobita Jugnauth est rentrée à Maurice. EK 701/18. Donc le vol Emirates EK 701 le 18 mars, qui atterrit à 8h45. À 16 heures près, Madame Kobita Jugnauth et sa ou ses filles auraient dû être placées en quarantaine. En fait, si elles avaient maintenu leur billet retour pour le 22 mars, elles n'auraient tout simplement pas pu rentrer. Car coïncidence, c'est le 18 mars dans la soirée que les trois premiers cas de Covid-19 à Maurice sont dépistés. Et là, le lendemain, fermeture immédiate des frontières. Donk, nou pran ladesizion ki apartir demin, 6 er GMT, donk li ve dir 10 er a ler de Moris, ki tou pasaze indistinkteman pou interdir dakse lor teritwar Moris pou le prosenn 15 zour. Si elles avaient attendu le 22 mars, comme c'était initialement prévu, la petite famille du Premier ministre aurait tout simplement été stranded in UK avec leur pancarte Let us back home. Peut-être parce qu'elles auraient été bloquées dans un aéroport, comme cette famille avec des enfants en bas âge qui venaient d'assister aux funérailles de leur mère en France et qui détenaient un billet Paris-Maurice avec départ le 18 mars et arrivée ici le 19. De ce fait, nou kwinse isi an Frans. Donk, isi, se nou biye, nou boarding pass ki nou ti bizin. E nou pa kapav rant Moris. Donk, nou isi avek enn fami. Donk, nou ena bann zanfan ki avek nou. Anmemtan, nou pena okenn asistans, nou pa kapav, nou pena, partou ferme pou aste manze, pou aste bwar, nou bizin dormi anba, e li pe fer fre, e anmemtan tou nou valiz, nou pa kone kot nou bann valiz ete, tou finn et sorti, nou pena akse pou al get mem nou valiz, pou al sanz enn linz, nanye. Donk, nou vinn Lafrans, se te pa dan enn bi pou nou amize, nou vini parski nou mama finn desede e nou vinn anter li isi, li ti abit isi. Sakenn so sans, boss, sakenn so zetwal. Vous pensez que Kobita Jugnauth savait avant tout le monde que son époux allait imposer la quarantaine obligatoire au retour d'Europe, et cela à partir du 18 mars, et qu'elle a ainsi avancé son retour avant même que son époux n'annonce cette décision à la population ? Non, non, aucune chance, comme le dit si bien notre cher Nichal. Et j'espère, hein, mais je crois pas. Et vous pensez que Pravind Jugnauth aurait pris des décisions aussi importantes que la quarantaine obligatoire en fonction du calendrier de voyage de son épouse ? Non, n'est-ce pas, Nichal ? Et j'espère, hein, mais je crois pas. Non, sérieusement, vous pensez que Pravind Jugnauth a attendu que son épouse ne soit rentrée pour annoncer les trois premiers cas de Covid à Maurice et pour finalement fermer les frontières ? Nichal, tu en penses quoi ? Et j'espère, hein, mais je crois pas. Par contre, il faut bien avouer une chose, notre cher Premier ministre est le digne successeur de son père, tellement patriote avant le crash de la BAI. Mo ouver enn kont. E kan mo ti pe ena enn sek isi laba, ki lontan dan mo kont mo ti pe verse MCB, sa bann larzan la, mo inn vers sa kot li. E kan mo finn ariv kone, kan mo finn retourn kom Premie Minis, kan mo finn gagn bann ransegnman sa Ponzi scheme la, avan ki nou pran aksion, normal, mo inn retir mo kont laba, mo inn fer transfer MCB. Ou permet mwa poz ou enn kestion? Wi, wi. Donk, eski ou pa konsidere ki ou finn plis avantaze ki bann epargnan de Bramin? Kifer? Lefet ki ou ena linformasion dan ou lame, ki ou tir ou kas avan ou. Abe ki mo rann mwa kouyon, mo les mo kas la laba mem. Savedir ou bann epargnan kouyon. Ou dan mo plas, ou ti pou rann ou kouyon, ou ti pou les ou kas laba mem? Mo permet ou lakestion, savedir ou Premie Minis, ou gagn linformasion, donk ou tir seki pou ou san... Premie zafer, mo tir mo kas. Si enn bato pe koule, premie zafer, mo sov mo lavi. Et avant de clore ce chapitre, voyons qui est ce Rajesh Beeharee qui s'occupe des voyages de madame. Officiellement, il est sous contrat à Air Mauritius. Depuis que la compagnie a été placée sous administration volontaire, eh bien, tous les contractuels ont été remerciés. Tous sauf lui et un autre. Qu'est-ce qu'on dit ? Bravo, Sattar. Notre ami Kailash Jagutpal. Le pauvre, il a été pris en flagrant délit de mensonge. Arvind Boolell lui demande si la société Hyperpharm a fourni des médicaments au ministère de la Santé via une emergency procurement durant le confinement. Hyperpharm has been selected when it was found to be non-compliant. Honourable Leader. I'll repeat it. He is totally confused. I'll maintain that. Why I'm saying so? Not a single medication has been procured from the said company that the leader, honourable leader of opposition has mentioned. Quelle confiance en soi, quelle précision dans les mots, quelle assurance et quelle aisance. Ça ne peut pas être un mensonge. Mais non, vous venez d'assister au talent de menteur de Kailash Jagutpal, le ministre de la Santé. Car le directeur d'Hyperpharm va lui-même l'avouer à l'Express quelques jours plus tard. Oui, nous avons fourni des médicaments au ministère durant le confinement. Combien ? 60 millions ? Oui, à peu près. Pourtant, not a single medication has been procured from the said company that the leader, honourable leader of opposition has mentioned. Quel talent, ce Jagutpal. On aurait quand même souhaité qu'il soit aussi talentueux dans des tâches beaucoup plus simples, comme la lecture de l'analyse du pharmacien en chef de son ministère. Voici, en exclusivité dans Menteur Menteur, un extrait du procès-verbal où l'offre de Hyperpharm pour les médicaments est scrutée. Le document est signé Monsieur Bohoren, pharmacien en chef au ministère de la Santé. Voici ce qu'il écrit concernant l'offre d'Hyperpharm. Le devis ne précise pas si les médicaments sont fournis et fabriqués par une compagnie dûment enregistrée. La pharmacopée n'est pas précisée. Pharmacopée, cela veut dire le standard des médicaments. Le certificat d'analyse pour certifier de la qualité de certains produits n'a pas été soumis. On ne sait pas si le fabricant des médicaments jouit du statut GMP, Good Manufacturing Practice, de l'Organisation mondiale de la santé. Et enfin, nous parlons là des médicaments qui traitent le cancer et il nous faut être rigoureux quand on les sélectionne, et cetera, et cetera. La réponse de Hyperpharm à l'Express : le pharmacien en chef doit assumer ses responsabilités. On est donc face à un ministre qui ment. Un fournisseur douteux qui se permet de demander aux fonctionnaires soucieux et méticuleux d'assumer ses responsabilités. Pravind Jugnauth illustre bien cette situation. C'est le monde à l'envers. Le monde à l'envers, vous n'avez encore rien vu, monsieur le Premier ministre. Hyperpharm n'a pas uniquement fourni des médicaments, il a également fourni des robes de protection jetables. Selon le journal Sunday Times, le prix normal d'une de ces combinaisons tournerait autour de 250 roupies. Or, le ministère de la Santé a payé 1450 roupies. Hyperpharm a ainsi empoché 45 millions de roupies. Voici ce que pense l'illustre Dharmendra de Jagutpal. I'll repeat it. He is totally confused. I'll maintain that. Why I'm saying so? Not a single medication has been procured from the said company that the leader, honourable leader of opposition has mentioned. कहाँ जा रहे हो भैया? हट जाओ बल्लू। माँ, भैया को रोको। माँ मुझे नहीं रोकेगी। जगतपाल जिंदा रहने के काबिल नहीं है। नहीं रामू, नहीं। खून खराबों ने पहले ही हमारा घर बर्बाद कर दिया है। ये तुम क्या करने जा रहे हो? जो उस दिन हो जाना चाहिए था माँ, वो आज हो। Pour la petite histoire, c'est un extrait du film Ram Balram avec Dharmendra et l'illustre Amitabh Bachchan. Voici comment, dans ce film de 1980, Amitabh Bachchan et Dharmendra obtiennent la peau du fameux Jagutpal. Ballu, खेंच दे लंगड़े की टांग। बाबा, जिसकी टांग उसका सर। एक और बल्लू। क्यों बाबा? Allez, nou tap latab. Grâce au gouvernement, nous sommes Covid-free. Le ministre Jagutpal est un héros national. Mais on a tendance à oublier que le virus a fait quand même 10 morts chez nous. 10. Parmi eux, cette jeune fille, elle s'appelait Sonia et elle avait 20 ans. Il y a un mois, son beau-frère avait témoigné dans les colonnes de l'Express pour dénoncer les mensonges entourant la mort de la jeune femme. Dokter Rajlal, li vinn lor televizion, li dir mwa, nou ena enn ka ki interesan, enn zenn fi de 20 an. Ok, li interesan pou twa. Li ti fer dan sipermarse, li gagn Covid. Me kouma ou kapav dir dan sipermarse? Kisannla ki dir ou dan sipermarse? A ki moman ou kone dan sipermarse? Eski ou viv ar tifi la, ou konn tifi la kot reste? Zot sipoze inform so papa kan li gagn dese, zot pa inform so paran. Se nou aprann sa par media, par Facebook, se nou tande ki li gagn dese. E enn lot zafer ankor, Dokter Rajlal, li sanse pa ti ena okenn fami pou fer so lanterman, tousala. Me kouma li kapav dir ki pa ti ena okenn fami ki fer so lanterman? A ki moman li telefone? Kisannla li telefone? Kisannla li gagn kontak, nou pa kone. Me enn zafer ki mo dir li, se so fami ti prezan. Li ti ena fami. Nou pa kapav dir ki tifi la pena fami. Si ou kapav dir lafami, li ena enn gran fami, li ti ena fami pou fer so fineray. Il avait dit lors de cet entretien qu'il y a des choses que la famille n'est pas prête à dire. Elle le dévoilerait en temps et lieu. Aujourd'hui, 3 mois après la mort de sa fille, le père de Sonia s'est décidé. Bon, mwa, mo prezant mwa, mo mem papa Sonia, sa tifi ki ti desede, ki ti montre ki ti desede liye o Covid. Ok. E mo ena sertin eklersisman pou aporte lor la. Se swit a de sela ki zordi mo pran kouraz, mem apre 3 mwa. Me li pa fasil pou mwa pou mo vini. Me mo pran kouraz, mo vini pou mo kapav dir sertin zafer ki mo vini via L'Express pou donn zot bann sertin informasion ki mo detenir. Eski ou kapav dir nou kan dernie fwa ou'nn koz ar Sonia, dan ki sirkonstans e ki li'nn dir ou? Bon, dernie fwa mo koz ek mo tifi, sete le 26 le matin, mo'nn koz ar li, li ti port li bien, li ti ok. Bon, mo ti ena esanz sertin mesaz ek so ser osi, ki mo'nn remet ou. Be, dernie apel telefonik ki mo'nn gagne, sete ver 1h16. Kot li telefonn mwa, plore, tout an ploran, plore for mem. Li dir, "Dokter dir mwa inform twa, ki zot pou andormi mwa, be ki fer? Ekout, mwa, mo panike, mo dir, be, mo pa kone ki pou dir li, me petet kapav donn enn relaksan, to res eveye petet. Me a okenn moman, dokter pa'nn koz ar mwa pou inform mwa mem ki pe al fer ek mo tifi. Se apre ki mo aprann ki pe pou intibe, ek bann lezot dimoun, kot dokter pa'nn koz ar mwa zame ki pe al fer, ki pa pe al fer. Kot mwa, mo krwar dan protokol lasante, ki se normal kan enn zanfan ou enn fami ou ninport ki personn ki laba, bizin donn zot bann sertenn informasion ki pe al fer. Par kont, si ti dir dokter ti kapav koz ar mwa mem, dan plas fer mo tifi telefone, ti kapav koz ar mwa mem, explik mwa ki pe al fer, ki bann prosedir pou al fer, ki pou fer, pa pou fer, kot mwa osi, mo ti kapav pran desizion. Me zame dokter inn koz ar mwa, se mo tifi inn koze, samem dernie fwa mo'nn koz ar li. Sa konversasion la, li le 26 mars, ou tifi desede le 1er avril. Le 1er avril, li desede. Diran 5 zour, ou pa koz ar li ditou? Diran 5 zour, mo pa gagn okenn informasion. Mo telefone a plizier repriz a lopital. Personn pa reponn o resepsion. Kan pas lasal ki bizin, personn pa leve. Enn sel moman, ti ena enn infirmie ki leve, petet ver le, mo pa rapel dat exak, avan so dese, ki dir, nou pa kapav donn informasion antan ki zournalis, me se zis mo kapav dir ou ki li stab. Se tou. Ok. Apre sa, mo pa'nn gagn informasion, mem kan li desede osi, a okenn moman lopital inn inform mwa. Kot mwa, mo ti al lopital koumsa kit so linz, mo'nn kit so linz, mo'nn kit mo nimero telefonn, mo nimero portab pou mwa, pou mo gran tifi, pou tou. Me a okenn moman, personn pa'nn anons so dese. Lopital zame pa'nn anons mwa. Me azordi, kan ou vinn de lavan, kan antan ki enn papa ki'nn perdi so zanfan, ou'nn menn ou prop lanket, ou'nn vinn get bann zournalis pou remet nou bann evidence ki ou finn gagne an kour de rout. Ki ou lobzektif, ki ou anvi achieve kan ou fer sela? Mwa, mo'nn fer tousala pou prevenir, mem media kapav prevenir, me pou piblik kone dan ki moman difikilte mwa mo'nn traverse. Me seki mo pe rod aport enn eklersisman, se, kouma sa apel? Ou pe rod enn form de zistis? Enn form de zistis, me pa zistis kote se pa peyan ou kwa, non. Mo pe rod montre ki koumkwa ena neglizans kelkepar, parski dapre mo bann lanket ki mo finn fer, mo finn resi gagn bann informasion kot ena bann personel swayan ki travay laba, mo'nn resi koz ar zot, kot zot inn dir mwa sertenn zafer, ki mo finn remet ou enn recording, ou kapav ekout li. Be, ladan li montre ou ki koumkwa vreman dir, swin ki ti bizin gagne, be, mo pa'nn trouve ki inn gagn bann swin ki apropriye. Be, parski mo tifi, kan mo ti amenn li Wellkin mem, li pa ti, so lasante pa ti sa move la, li ti gagn palpitasion, ti gagn tanperatir lavey, me kan ti rant laba, li pa ti fer tanperatir. Be laba mem, ou trouv so mesaz ki montre ou, li amenn li andan, kot so oksizenn ti bese, dokter fini avan fer tes mem, dir li, mo, kot ou al an karantenn, to'nn gagn Covid, fini koumans panik zanfan la. Mo'nn pran kouraz, zis pou piblik kone eski vreman dir bann tretman ki donn li apropriye ou pa. E mwa, mo panse, mo tifi, li pa'nn mor dan ladignite ki bizin. E sa, mem azordi, ou trouv mwa, mo pran kouraz, mo vinn la, be li pa fasil perdi enn zanfan a laz la. Samem tou mo ena pou dir, aster a ou, ou la pou montre piblik, e dan ki lobzektif mo finn vinn la pou mo dir ou ki mwa mo le ki lazistis prime. Et voilà ce que révèlent les documents que le père de Sonia nous a remis. Voici d'abord les messages que Sonia échange avec ses proches. Nous sommes le 25 mars, 9h26 du matin, à la clinique Wellkin. On lui informe déjà qu'elle sera transférée en quarantaine. Le docteur m'a déjà dit qu'il s'agit du coronavirus, dit-elle. Or, selon la famille, à ce moment précis, les prélèvements n'avaient même pas été effectués. C'était une panique prématurée qu'on lui a imposée, clame la famille de Sonia. Mais ça, c'est un détail à côté de ce que vous allez voir et entendre. Au final, c'est dans la nuit du 25 mars, 12 heures après qu'un médecin lui a dit qu'il s'agissait du Covid-19, qu'elle est transportée à Souillac. Kifer zot pou met mwa an karantenn? Ok, be sa dokter li pe dir mwa korona. Jeudi 26, Sonia est en salle d'isolation à Souillac. Elle demande à sa famille de lui apporter des serviettes, de quoi se chausser aussi. Si kapav amenn ti serviet? Wi, pou amene. Kot to'nn met patch? Lor mo chest, mo pena savat. Nou pe amene la, si avan nou vini to pa kapav tini, dir zot. Kav zot pou donn twa enn bann plastik la pou met dan lipie. Be fek mete, tansion zot ankoler, zot inn fini sorti. Elle raconte que les toilettes sont terriblement sales. Twalet prop? Non, bien sal. Et pour y aller, elle doit elle-même enlever les patchs qu'on lui a collés dessus. Elle doit elle-même enlever son masque à oxygène. Kan mo'nn al twalet, momem mo'nn tir bann aparey la. Ki zafer, pa'nn konpran. Serum patch avek oxizenn, momem mo'nn tire. Vre? Bann la fer tomem tire? Wi, to pa dir zot tire? Mo'nn dir, zot dir zot pou explike. Les infirmiers et médecins ont visiblement peur de s'approcher d'elle, tellement peur qu'on ne lui remet même pas le sac avec ses affaires que lui a apporté sa famille. Be nou fini kit to sak, zot pankor amene? Zot inn gard sak la deor. Kifer? Dir zot to bizin kiksoz ladan. Mo'nn trouve, li'nn montre mwa, mo'nn dir mo bizin, li'nn dir mwa atann. Pour aller aux toilettes, c'est un vrai calvaire. On le lui interdit car le médecin va passer la voir. Mais en fait, le médecin se contente de la voir à travers la vitre, dit-elle. Be to kapav tini? Si dokter la pa pou tarde, les li get twa, apre to ale. Zot pa rantre, zot koz par vit. À 10h27, sa sœur lui dit : « Il est temps de demander ton sac à l'infirmière. Tu veux aller aux toilettes, tu ne peux plus tenir. J'ai mis des serviettes et des lingettes dans ton sac. » Demann ners to sak aster. Demande ki? Bien dir li to anvi al twalet, to pa pe kapav tini, ena tisou ek linzet dan sak. Zot inn dir atann. 1 heure plus tard, je n'ai pas encore eu le sac. Demande-le-leur. Et là, on voit la peur d'une jeune femme. Tension, zot koz brit, écrit-elle. Elle racontera lors de plusieurs appels téléphoniques d'autres calvaires qu'elle aura vécus. Mo pankor gagn sak la. Voilà pourquoi la famille parle d'une mort sans dignité. Et le fameux sac qui contenait ses serviettes, ses lingettes, Sonia ne l'a jamais obtenu. L'hôpital l'a rendu à la famille tel que celle-ci l'y avait déposé. Sonia a donc passé 7 jours à l'hôpital de Souillac sans pouvoir se changer. Mais ce n'est pas le plus grave. La famille Dip a mené son enquête, qui l'a conduit à un infirmier présent à Souillac pendant que Sonia y était. Ils ont enregistré leur conversation avec cet infirmier qui a tout raconté. Écoutez, cette bande contient des éléments qui peuvent vous choquer. Savedir kouma mo rantre lindi, mo ti deza andan. Letan li ti andan, seki mo kapav rakont ou, li ti korek. Wi, mo koz ar li par video call. Koz ar li, lerla mo panse dan tanto, letan dokter pe pase, lerla li pran desizion, sa zour la li ti dir li ti intibe la. Sa zour la, dokter li ti andormi, wi. Savedir, dokter, letan li pase, li dir nou, li pe gete. Savedir, ou tifi, so nivo oxizenn dan so disan, nou apel satirasion, li bizin 100 %. Me pou li, li ti pe desann anba 90. E li pe respire si vit. Ti ena so tanperatir si ti for. Savedir, ti ena tou indikasion pou andormi li. Lerla li pran desizion, kouma ou pe dir mwa, ti bizin inform ou. Wi, pa'nn inform ou. Pa'nn inform ou. Sa enn erer ki'nn arive, pa'nn inform ou. E sa, dokter bizin dimann mwa avan. Bizin dimann ou avan andormi. Donk, li pran consent avek ou tifi mem, li dir, bon, seki mo pou dir zot, sa mem laverite la, parski mwa, mo ti laba. Mo pou dir zot sa mem, mem li bon, li move, zot bizin tande. Dan twalet la, malang li anvi ale, apre mo amenn so linz, mo kit anba. Twalet malang, me nou ti dir bann madam la rantre, bann madam netwaye, bann cleaner la. Ti ena misie, ti ena madam tou. Zot met PPE, zot rantre, me zot rantre pa pou netway twalet, parski zot rantre pou netway bann salte. Parski mwa, kone dan lopital, se netway twalet la, se enn lot kontrakter ki fer sa. Sa lepok la pa ti ena. Sa nou pa'nn kapav fer otreman. Me selman, apre so oxizenn, par li mem li pe tire? Sa, nou bizin, kouma dir, dir li atraver vit, konpran mwa. Parski kouma mo pe explik ou, zot tou ki la, mo pe redir zot, sa maladi la, zot tou inn per. Personn pa le rant andan. Seki rant andan, savedir li bizin azarde rant andan la. Non, si mo fote, ou dir mwa. Parski kelkepar, mwa, si mo rekonet, li ena kelke lakinn. Ou kapav dir mwa to osi, parski kelkepar, kapav li ena bann lakinn, mo explik ou kifer ena bann lakinn la. Donk, savedir kote dokter, li ti kapav Avan li andormi li, li fini demann ou consent, sa enn neglizans medikal. Ou dir nou, so linz pa'nn sanze. Mo explik ou ki'nn arive. Laba, priyorite nou pa'nn donn pwin pou sanz linz. Ki mwa, ki lekip ki'nn travay apre mwa, nou donn priyorite se so medikaman, se so care. Wi, sa ou dakor. Donk, sa ler la, nou pa'nn panse li inportan sanz so linz, kwaki nou ti kapav fer li. Pou ena neglizans, ena boukou neglizans. Mo pa pou dir ou enn, ena boukou neglizans. Me kifer ena neglizans? Parski se bann dimoun ki'nn per. Zot inn per parski zot inn tann dimoun pe mor ek sa malad la. Zot inn per pou rantre, zot inn per pou, kouma dir, fer kiksoz ki bizin. Ki, kouma nou dir, nou ti kapav fer plis ki sa. Me nou fer zis minimum. Akoz get sa, mwa, mo'nn rantre, mwa. Me lezot dimoun, mo pa pe kapav konvink zot rantre. Zot tou pe per. Nou pa pou manti, mo dir ou laverite, mo devan ou la, mo devan zot tou la. Kot ou pou al investige pou konn laverite? Ale, ale, misie Guy, ale, fer kouma dir mwa, mo dan ou plas. Kot mo pou al investige pou mo konn laverite? Dizon, mo mem, mo met mwa dan ou plas. Kot mo pou al investige pou al konn laverite, parski partou kot mo pou ale, zot ferm laport, zot pa pou ouver laport. E personn pa pou donn mwa enn rezonnman, enn explikasion plozib ki'nn arive, parski se enn zafer ki zot tou pou rod kasiet. Me, mo dir ou enn zafer, setadir ki personn pa kone, kan ou tifi so some inn kase, kan medikaman inn fini, mo bizin krwaz mo lame, mo dir soz, be kisannla pou rant andan, so mwa mo bizin rant andan. Sa sereng la, sa medikaman ki ou ser inn andormi la, kan li pe al fini, ou ser pe leve. Kan li leve la, li koumans ras partou. Kouma li pou tir laparey oksizenn la, la li pou desede la. Ouswa si li ras sa central line la, li pou segn ziska li mor. Mo ena apepre 1 minit pou mo rant andan, pou mo redonn li medikaman pou li redormi. Sa ler la, mo pa'nn get divan deryer mwa, laverite mo pe dir ou zordi, hein. Mo pa'nn get divan deryer, mo pa'nn get mo sekirite, mo met lamwatie lekip mwa, mo rant andan. Mo pa ti ena vizier lor mwa, mo zis met sa soz la, PPE la lor mwa, mo pa ti ena double mask, mo pa ti ena double glove, mo rant andan, mo donn li so medikaman pou li redormi, pou laparey kontign travay sa so lavi. Ou panse mo mal fer? Pa ti bon. Me sa enn zafer ki personn pa kone, hein. Seki inn arive, so medikaman inn fini, kifer so medikaman inn fini. Sa enn doz ki inn mal kalkile. Tousala ti mal kalkile, mal fer. Gramatin inn ariv sa. Ou kone, fer kouma dir nou met 24 ml. Nou donn 2 ml par ler-d-tan, dan 12 ler-d-tan, pa fini. Fini, mal kalkile doz. Dokter dir donn sa kantite la, nou donn sa kantite la. Non, eski li'nn bouze, li'nn bouze? Wi, li'nn bouze, li'nn leve, nou trouve li'nn leve. Nou trouve nou pe pas pase, nou trouve li'nn leve, nou bizin fer, hein. Sa enn zafer personn pa kone, hein. Ziska ler personn pa kone, hein. Mal kalkile, li pa'nn kone ki pou fer, li pe donn apepre. Lerla bann la dir, "Dok, mwa, mo ena 15 an servis kote ICU, zame mo trouve bann zafer pe fer bann zafer kouma, me ti pa." Lerla dir, "Wi, korek, ale nou sanze, nou fer dapre seki ou pe dir." Infirmie pe fer montre dokter, ou konn zafer korek. Wi, li azarde inpe li. Li azarde, li pa'nn kone. Ou kone ki, anfin, pa sipoze dir ou pe fer, li fer koktel. Li pran trwa zafer, melanz ansam, met dan enn sel sereng. Me normalman, li pa pou marse. Sa nou ti finn leve gramatin, letan nou dir li, ah, li ankoler, li dir tou la, non, pa fer kouma, fer sanze. Ou kapav met trwa zafer dan enn sereng, donn dimoun. Fer kouma dir mo pe tret ou pou enn malad, mo dir ou, mo donn ou enn pikir douler, pikir lafiev, avek pikir so asmatik, mo met touletrwa dan enn sel sereng, mo donn ou. Non, pa bon. Donn enn par enn. Donn enn par enn, met touletrwa, li, mo pa mo dir, ha. Pa sipoze kone, mo dir, ha. Fer koktel, donn dimoun, apre dimoun pe leve. Mo dir ou, nou travay dan SAMU, SAMU nou donn koktel. Toultan sakenn medikaman, si kat sereng, nou met ki dan kat sereng. Zame nou fer, nou fabrik koktel. Nou pa'nn aprann sa lekol. Pa bon, nou fer koktel, nou pe donn dimoun. Me ou personelman, ou ti panse, si kouma ti pa ti gagn sa bann gaf la, eski ti pou ena enn sans? Wi, ti pou ena enn sans. Mo panse ti pou ena enn sans. Voilà, les choses sont dites pour la mémoire de cette jeune femme. Alors comme ça, on se réjouit d'un budget post-Covid qui n'a pas augmenté la TVA. Pour nous, Monsieur le Président, en présentant ce budget avec des mesures socialiste, nous voulons relancer les secteurs importants de notre économie. Monsieur le Président, ce budget n'affecte pas le pouvoir d'achat de la population. Il n'y a pas eu de hausse de la TVA, pas de hausse de prix excepté sur les produits qui contiennent le sucre. Monsieur le Président, dans ces moments d'extrême difficulté, nous faisons même l'effort de baisser le prix du gaz ménager. Le défi était énorme pour le ministre des Finances, mais il a su relever ces défis. Il a été exact au rendez-vous et il a prouvé à la nation, Monsieur le Président, qu'il est un homme de cœur. Mais nous avons fait un petit exercice de comparaison. Voici d'un côté les annonces publicitaires des supermarchés en janvier dernier et de l'autre les prix pratiqués aujourd'hui. En janvier, le prix normal du logement 1.25 litres du nettoyant ménager Ajax était de 139 roupies. Prix promo, 94 roupies. Aujourd'hui, le prix normal est passé à 161 roupies. Prix promo, 125 roupies. Une hausse de 11 % sur le prix promo. Le sachet d'1 kilo de lait Anchor se vendait à 189 roupies en promotion et 198 roupies le prix normal en janvier. Aujourd'hui, le prix normal est à 215 roupies pour un prix promo de 208 roupies. C'est plus 10 %. Le prix normal de la boîte de 340 grammes de corned beef impérial en janvier était de 99 roupies et on le trouvait même à 79 roupies. Ce mois-ci, le prix normal est de 109 roupies et 89 roupies en promo, une hausse de 12 %. Le sachet de 5 kilos de riz de la marque Leader se vendait à 250 roupies en janvier avec des promos descendant jusqu'à 195 roupies, plus une boîte de tomates en cadeau. Aujourd'hui, la boîte de tomates a disparu. Le prix normal est passé à 295 roupies. 249 roupies en promo, c'est 21 % plus cher. Au début de l'année, la bouteille de Ribena en logement de 600 ml se vendait à 141 roupies en promo et 179 roupies normalement. Le prix normal est passé à 225 roupies aujourd'hui et la promo ne descend même pas en dessous du précédent prix normal. Pour s'en acheter ces jours-ci, il faut donc débourser au moins 186 roupies. Bon sang, c'est 25 % plus cher. Dernier exemple, le jus concentré Sun Up, prix normal 164 roupies en janvier, prix promo 143 roupies. Le prix normal est aujourd'hui à 225 roupies et 196 roupies en promo. On nage là en plein délire, c'est 37 % plus cher. Au final donc, ce n'est pas qu'une impression. Les prix flambent ces jours-ci et il ne faut pas tout mettre sur le dos du Covid. Le gouvernement, en dépréciant la roupie face au dollar, est le premier responsable. Il y a les mortels comme vous et moi et les éternels comme lui. Mario Nobin, celui qui s'était auto-innocenté dans l'affaire Brasse. Souvenez-vous, le passeport remis en urgence par Nobin et utilisé par ce trafiquant de drogue qui s'est fait prendre en flagrant délit de trafic à La Réunion. Vous croyez quoi ? Que Nobin allait démissionner pour ça ? Eh bien non, il devait partir à la retraite en septembre 2019. Son contrat a alors été renouvelé pour 6 mois, puis renouvelé à trois reprises mensuellement. On se dit alors, cette fois c'est fait, bye bye Charlie. Eh bien non, notre cher Mario Nobin devient commissaire des prisons. Donc, celui qui était à la tête de la police, quand, par exemple, la police a ouvert l'enquête sur la mort en cellule de K.L. Permess, celui qui avait accès à tout le dossier, à toutes les dépositions, est aujourd'hui à la tête du lieu du crime, les prisons. Et l'ex-chef des prisons, lui, monsieur Appadoo, celui qui avait sous sa responsabilité la sécurité de K.L. Permess et à sa charge tout le personnel des prisons, donc les accusés du meurtre de Permess, lui, il devient le conseiller spécial du Premier ministre, qui est aussi ministre de l'Intérieur, donc ministre responsable de la police. Zot, zot vire, devire, nou, nou dans kouma toupi. Vire, vire, mama. Vire, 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 papa. Restons au sein de la force policière. Nos amis, les policiers, contribuent 275 roupies mensuellement à un fonds, la Police Welfare Association. C'est comme la Mutual Aid pour les fonctionnaires. La PWA, gérée par des policiers eux-mêmes, est surtout censée financer les emprunts des policiers. Un calcul simple, Ravi Rutnah ? Sa issue 10 sou la la. Ena 1.3 milion dimoun dan Moris. Par zour, si nou vann 1.3 milion dipin, miltipliye par 10 sou, li fer ou 13 milion par zour. Non, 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 ce n'est pas le bon calcul, surtout pas. Voici le vrai calcul. Il y a à Maurice environ 12 500 policiers. Chacun contribue 275 roupies par mois. La PWA se retrouve ainsi tous les mois avec une enveloppe de près de 3,5 millions de roupies. En une année, juste les contributions s'élèvent à 41 250 000 roupies. En 10 ans, 412 millions. Des lanceurs d'alerte nous ont fait parvenir une certaine documentation à propos de la gestion de cet immense fonds. Les documents montrent des virements réguliers totalisant près de 700 000 roupies vers le compte personnel d'un comptable, uniquement sur une période d'un mois, du 24 avril 2018 au 25 mai 2018. Ce comptable est aussi celui qui aura avoué une fraude dans une autre entreprise en 2019. Il signe cette lettre pour avouer les faits et c'est en fouillant dans l'ordinateur qu'il rend en se faisant virer que les directeurs de l'entreprise découvrent ces transferts provenant de la PWA. Nous avons donc un comptable pas très net qui a avoué une fraude et qui bénéficie des transferts mirobolants du fonds contributif des policiers. Cette enquête ne fait que commencer et nous la publierons très prochainement. Avant de se quitter, la production de Menteur Menteur dit m'avoir fait une petite surprise, une vidéo que je vais découvrir avec vous. Et enfin, ces deux-là qui n'arrivent toujours pas à se rencontrer. Mo bizin koumans doute si pa ena lonetete dan ou kan ou fer koumsa. Ou vinn dir bann betiz koumsa. Mo dir mwa, mo dimann mwa dan ki leta li ti ete pou li koz koumsa. Tan ou antrenn de fer de anons koumsa, mo antrenn de venir de anonse kelke soz koumsa. Je vous foutra en l'air, et ça, je vous foutra sur terre. Bann lezis andeor pe dir, dapre, ou ti deza poz mwa enn kestion, Anerood Jugnauth, eski mwa enn dokter? Ou ti poz mwa enn kestion, eski mwa enn dokter? Si zot pa satisfe, sa bann batiara deor la, dir zot al lakour, konteste. Ale, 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 kre sa ki ou le. Allez, quand même, bravo aux supporters de Liverpool. On va se retrouver pour un autre Menteur-Menteur quand Liverpool gagnera autant de titres de champion d'Angleterre que Manchester United. On va dire, on se retrouve pour un autre Menteur-Menteur dans 30 ans. Allez, portez-vous bien. On se quitte en se faisant plaisir encore une fois avec ceci. Nou pe les nou kontrole par enn bann poster. Sistem la bizin sanze, li bizin sanze. Ankor konbien tan nou pou pietine? Manier ki sa pe deroule, nou pa pou arive. Nou pe les nou kontrole par enn bann poster. Sistem la bizin sanze, li bizin sanze. Ankor konbien tan nou pou pietine? Manier ki sa pe deroule, nou pa pou arive. Exclusivité L'Express.mu. Plizanpli mo santi lavenir ape sonbre. Sosiete dan dife, nou ti zil la pe derive. Lor koltan pe deroul, lalwa pli for. Kriminalite lor nou zil partou kote pe kas rekor. Boukou vander rev ki zame realize. Pran kont letan, gete, sakenn pe get so prop lintere. Prodwi simik partou samem dekor. Boukou zenes finn vinn akro, ena boukou ki'nn trouv lamor. Mem dan lepase boukou kriye, mo'nn kriye. Me selman problem la li pe pli anpire. Boukou natirel zot pe kontign brile. Zenes pa pe kone, pe galoup kot fasilite. Touzour lapovrete pe res laktialite. Kan pou arive enn zour tou fami pou viv eze. Lotorite, nouvo lwa touletan pe aplike. Solision ki pe bizin sa zot pa pe koze. Nou pe les nou kontrole. Exclusivité L'Express.mu. Bann poster, sistem la bizin sanze, li bizin sanze. Ankor konbien tan nou pou pietine? Manier ki sa pe deroule, nou pa pou arive. Lepep bizin aret kas koz, net admire. Anmemtan dousman, dousman nou kas zot pe tire. Tanki toultan nou pou per, zot pou abize. Tanki nou pa dir nanye, zot pou amize. Exclusivité L'Express.mu. Sa ki ena tro boukou pa le partaze. Sa ki pena bien souvan pe al dormi san manze. Dir mwa kouma nou pou fer pou sot dan dife. Zis dir mwa dan ki manier nou pou prospere. Si nou resi fer linite fondamantal, lerla nou pou resi arive bril kominal. Solision, wi, li la, solision, li la. Solision, wi, li la, wi, solision, li la. Si nou tou deside enn zour travay ansam, tou kominote enn sel pou nou bril sa bann dram. Solision, wi, li la, solision, li la. Solision, wi, li la, wi, solision, li la. Exclusivité L'Express.mu. Kontrole par enn bann poster, sistem la bizin sanze, li bizin sanze. Ankor konbien tan nou pou pietine? Manier ki sa pe deroule, nou pa pou arive. Nou pe les nou kontrole par enn bann poster, sistem la bizin sanze, li bizin sanze. Ankor konbien tan nou pou pietine? Manier ki sa pe deroule, nou pa pou arive. Exclusivité L'Express.mu. Personn pa pe pran kont ditou. Personn pa pe pran kont ditou. Nou pe les bann poster kontrol nou. Nou oubliye bann la pe manze, manze, manze. Personn pa pe pran kont ditou. Personn pa pe pran kont ditou. Nou pe les bann poster kontrol nou. Nou lavenir pe pli an danze, danze, danze. Boukou lexplikasion, me laksion pa pe trouve. Nou konpran zot manipilasion. Inn ariv ler pou nou vinn enn sel nasion. Boukou lexplikasion, me laksion pa pe trouve. Nou'nn konpran zot manipilasion. Inn ariv ler pou nou vinn enn sel nasion. Boukou lexplikasion, me laksion pa pe trouve. Nou'nn konpran zot manipilasion. Inn ariv ler pou nou vinn enn sel nasion. Boukou lexplikasion, me laksion pa